Tradisi sesuai dengan tadi. Rekam, mau rekam nama secara langsung gitu. Oh, live ini. Bapak Mapian supaya mendekat sini. Ketinggalan informasi. Baik, si lö nasa gagam, na tola ta'andrö ba bele-bele. Seragam kader ba balai desa, seragam PKK ba balai desa. Lagi ai. Ada zi so ba ewali samake baju kebudayaan, sanggar, saling matome. Next. Sekali itu dada-dadaku. Tidak usah minggu aku. Kata kenapa saya? Saya. Jadi, itu meta, arahkan ke meta babalik. Aku video Getty. Lagi kita Getty. Siapa ya? Doli Kahera. Saya Ines. Acara haya WHA. Sehari di Lisi Mai Tanö, ya ini manöga. Iya. Sehari di Lisi Mai Tanö, berarti mau ke mana maka kakak sebelah Lisi Mai Tanö. Saya. Oke, siap-siap, persilakan. Baik, Bapak Ibu dan hadirin, fa'asihuru, fa'asihina Desa Hili Simatana. Aine tatome domeda, tatema domeda. Aine tatema domeda. Me tola omuso dödöda ba fanema tomeda. Nih, jangan sampai. Tamu, tamu, Ina Berso, ke saudara ke Ibu Kader. Ina Berso. Hah? Baju pink. Eh, jangan meludah, eh. Ha'ono ho'o. Ha'ono ho'o. Hah? Ya, iya, na malaturu naka. Ciao. Si so ba cara mifaigi manö. Cara langsung ya. Banua ini si mai tanö. Lö mugigi-gigi dana ku HP ku, wena aku to. Nami beo sama ada sahi, Bang, eno ya, Bang. Kata ada sia. Sama ada gudang ara. Tapi ya. Tapi ya. Ne bali rama sini. Ah, iya. Terima kasih, terima kasih. Maka ada kau nama Hisabulu. Lö nawai labe jemuran managa ba banua, tane baero. Yes. Ama Pir, ketika hamba ke ba, Ama Pir. Tamunya belum datang, lagi di perjalanan. Ada beberapa anggota dari negara, ada modis. Ada tamu tuh, ada. Oh. Acara sehari di Hili Semaitano, jadi ada dari Dinas Pariwisata. Iya. Izin medan dan ambil posisi. Oh, ini motor. Ega ina tilu mi Bu Sri. Abe ya. Abe, oh. Sekdes Gegemma juga. So ira ma ira niha. Ama bekhu. Happy, ama. Ha? HP bekhu, hai. Hai be ira. Iya, semua ambil posisi. Ayah dan Wada. Boli aja. Bapak-bapak dan Wada. Sesuai kata sandi nih ya. Iya, na tahu buku aku bah. Ih, semuanya ya itu bawa. Iya, isi rumah itu. Kan omora, jadi ma'ila. Ma'ila kie-kie nih ya. Oh, me tenga omo, dalam nutu-nutu dödö. Ai, wa ina Bu Ina Berso ya. Iya, Bu Ina Berso. Iya, khölö-khölö ya. Ina Berso. Sambut. Tante Citra. Citra Kirana. Cekha weni tatau iyo kali-kali iru lau. Ya, oh, ono niha. Ya, bisa dong nih kita ini. Mate bana mo coba mate ceira. Ya, raso gici aga gane ba pondok pesantren. Bang. Saya ira, ica ira, apa wala na jadi, so ira. Neno ama Yowe masuk ya. Ah, Barack Obama zi möi ga. Barack Obama, Judika, Agnes Monica. Dadah. Kata dulu. Kutuk-kutuk dulu. Tidak tahu. Kutuk-kutuk dulu. Kamu ada pakai recet kuat. Bang Ele, Bang Ele. Oh, tak silau. Oh. Ih, kaki. Ih, ulömi-lömi. Mau jani. Pak Helmin. Pak Helena. Tania, bagus kamu menari, Nay. Acara sehari. Tania, untuk Sheila, be. Melewa ke gue, halo, gue lagu, gue malu. Magic kita, lo. Tapi cuma. Jadi bina, begitu, Bang. Jadi anu. Ata Kakek Sugiono. Langsung Kakek Sugiono. Lagi ya di mana? Ata, Meli. Oh, lagunya itu loh. Adila baci-baci pedang musim apa? Ayo, Ratu. Jadi, ya, Bapak. Ini anak ratu. Nama Kak Ida. Kan, Bang, itu dia betiang. Dewi Persiwa. Oh, ila. Kan, oh. Laici, Ratu Laya. Wila, wila. Mau apa lah baca-baca pada rumah suara tu, macam-macam. Ratu Elizabeth. Jadi, tapi artis, bila pagi tete ida tetap terdepan. Iyalah. Bukannya, teman-teman ketua HTK. Kami juga. Ata, heeh. Rudi. Ah, Rudi. Rudi, orang sekolah nggak ada selama ini lamun raso. Mama nani ha Kalimantan. Bukannya ada rusak ke dapur ibu. Oh, gitu. Soe Prabowo, ata Prahata wae Tina Nias Mihara. Prabowo. Bukan balai desa. Bisa Kirana ya, ila Kirana ono mau. Di dengan Bapak lu terus. Ha. Hai, ka. Kirana, oh. Iso aya. Iya, ya. Fonono, guys. Baik, kepada seluruh tamu undangan, kami persilakan duduk kembali. Ba baga wa börö are wa, lö fasafanya so ira, jadi. Kami informasikan kepada seluruh peserta. Sehari di Hili Semai Tanö. Kita berada Aku mau Famarigala. Yang sudah berusia ratusan tahun, yang berada di Desa Adat Hili Semai Tanö. Ayah Arfe aine. Biar ada orang Arfe. Hari ini akan disambut dengan tarian Paneako dengan atraksi budaya Desa Adat Hili Semai Tanö. Inilah persembahan mereka. Nah, oke, oke. Hehe. Karena bagas suara. Lagi gitu ku bakap. Faoro, faoro, aine. Coya, oi lah ya. Dipakai cu. Hai, be. Hai, ga. Be, hai, be, ya, hai, be, oh. Be? Pesan khöda. Oke. Sabar yang jauh-jauh ya, nonton aja di live. Ehu, hae. Pasti so teman artis baru. So teman-teman gua baru na telah telepon rau. Baru lawan na lama anu. Rela biawak. Oh. Ba me ada cami, me itanu. Ih, be, udah itu istri ketua pembangunan. Iyalah. Te ana, no. Lagi ada darah cimi. Iya, ya. Apa tena wai laebi ka Halabira, ya. Ba tafabo'e nomomi ara. Kufae due kupe amito. Iya, iya. Ya, YouTuber atau subscriber? YouTuber. Iya, YouTuber. Jadi, tergantung berapa subscribe-nya sama viewers-nya. Aduh, tadi kayaknya yang baju-baju putih ini lah, mereka. Yang pemenang itu. Soal event untuk pariwisata. Jadi, pemenang sama video. Jadi raci sora, selain dari pariwisata, sora dengan lembaga-lembaga. Ini barang nama dan ketua pariwisata. Kan so sa wali kota moroi ba Gunungsitoli no mai. Na no mai la serak mai fui dana dan mai bani hal ketara cuma biasa. Makin auhu dong. Hah? Makin auhu. Bukan, ada air. Hanya mate dak, mate tadi. Tot, oh. Itu moro berudung. Oke, diproses. Bisa alon rawe. Ditambah gerinting tadi ya. Coba lagi, anu, anu, anu. Aku malah ke Padma. Bahkan na dari Medan mereka itu rata-rata orang Batak. Jadi la'o anafo. Orang Karo. Ya, aku buat api somo, Bang. Ya, aku malah ke Bono, Mat. Ya, ya, berangin. Kenapa itu Ya, ya, ani lö. Berarti perhatian khöda nania ndra. Berarti panas lö ba i. Dingin khöi. Ite ana. Labe'e kamera. Drone. Lö irau. Ya, Bang. Labe drone mana? Labe drone ije ya. Labe. Je ya. Baru na makan-makan kacang mate lo balona mate terang. Ni Jovi, eh. Ayo, lega Jovi. Mau ini yang namanya Jovi. Hari yang kamu, Kak, ini kawan-kawanmu si. Ya, hai guys, ini namanya apa tuh? Lagi nge-vlog ya lo. Iya, ini nama, iya, ini namanya. Lemah ke mana-mana ya, sama kali. Wih lah, aku lagi pesan. Sama tanya, Kayaknya ada lebih. Hah? Harai. Duh, nana ku ai khuto. Ada ini paling penting jemaat tadi. Hai, we. Hai, jemaat da'ö. Di sana, Bang. Fona jago si baru, Bang. Ah, iya, iya. Belum ada ruang, Bang. Sama Hatahe, Bang. Iya, ada belum. Sama Mili, ada Gonzales, sama Yoe. Habe ira fana. Jangan Berlin. Sakit kaki mana? Tunggu kok. Can. Wai, nöhö. Ya, inilah tadi persembahan ketika kamu mengunjungi desa ini Sungai Tanah. Moroi ba Dinas sebagai tanda penghargaan Pariwisata Provinsi. Kepada kamu yang baru memasuki desa Moroi ba provinsi, Iwama. Kita berikan aplaus kepada peserta penari Falua Hili Sirebanö. Berarti manunu lagu Indonesia Raya, nah. Hah? Wele bisa khöda mitana khöda oto. Iya, kalau doro hoda kai, aduh.